Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы арӕзт ӕрцыд республикӕйы симфонион оркестры концерт. Дирижеры пульты уӕлхъус лӕууыд курдиатджын Чиа Амос. Сингапуйраг лӕппу сфӕлдыстадон куыст кӕны Санкт-Петербурджы. Ирыстонмӕ уазӕгуаты ӕрцыд фыццаг хатт. Аивадуарзджытӕн фадат уыд ӕрыгон дирижеры сфӕлдыстадимӕ базонгӕ кӕнынӕн. Чиа Амос у Сингапуры ӕппӕтдунеон фестивалы сӕйраг дирижер. Санкт-Петербурджы дирижерты хсӕн фестивалы лауреат. Уыимӕ ӕмгуыст кӕны дунейы зындгонддӕр оркестртӕ ӕмӕ коллективтимӕ. Ахуыр фӕци Санкт-Петербурджы консерватори. Йӕ дӕсныйад у алывӕрсыг. Йӕ музыкӕйы ахорӕнты руаджы концерт рауад цымыдисаг. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы оркестримӕ ссардта иу ӕвзаг ӕмӕ йын семӕ у ӕнцон кусын. Музыкалон изӕры азӕлыдысты Моцарты 36-ӕм симфони, Листы симфонион поэмӕ «Прелюды» ӕмӕ оперӕтӕй аритӕ. The way I work with certain Зал ӕрмӕст рӕсугъд нӕу йӕ ӕддейы бакастӕй, фӕлӕ ма йӕ акустикӕ дӕр тынг хорз у. Ӕнцон кусын у Дзӕуджыхъӕуы оркестримӕ. Сӕ дӕсныйадыл тынг ӕнувыд сты. Моцарт ӕмӕ Листы уацмыстӕм хъусгӕйӕ аивадуарзджытӕ уӕлдай удӕнцой исдзысты. Бирӕ залтӕ федтон ӕппӕт дунейы дӕр, фӕлӕ ацы филармонийӕн ис йӕхи аив азӕлд. Мӕхӕдӕг уарзын классикон уацмыстӕ ног хуызы цӕгъдын, ног цӕстӕнгасӕй сӕм ракӕсын. Диссаджы уазӕг нӕм ӕрбацыд. Тынг курдиатджын лӕппу. Ӕрыгон кӕд у, уӕддӕр тынг курдиатджын у. Ӕмӕ йӕ аивад афтӕ зӕрдӕйыл ӕмбӕлы, зӕрдӕ.